Hi mayambu pupu phok TV na taram nokchari ngasi mayamgi opinion amakhak laujagena video sinamjabani hauzik Werecat season 2 loisingraba matung akhoi hauzik kauba chingsang lakpagi season ama tharaga Werecat season 3 adu thajagena khanjarambani ado hauzik akhoina YouTube ta channel gi poll lawda bot che almost 90% haitare masi hanagi kaimigi wari asida mayamne hen yam pamna khre anoba wari se hauzik phaugi oina haitare mayamna so wari se khangdri abagi haigadra natraga hanagi kaimi se mayamne hen pamna kibagi haigadra hauzik phaugi oina di mayamgi majority oina pambasi kaimi da leiri ana akhoina hauzik animak thajange su noaitaba haibdi animak thajan bada noaitabagi maram ani se amana ama thari ngaida samai da fans ani tholakani Werecat pamamina Werecat thabiro na dum habirakani adegi kauba singsang lai pamina kauba do thabiro na dum habirakani adugi chayet na du su pam do de plus video gi frequency habdi ani se yena ki bataraga di kaimi se hapta amada ani thagat pase akhoi amamam yena khraga di wari sigi episode amam yena khraga di kaimi se episode ni thangamak tabai ai hapta am adegi kauba se oirga su episode ani thang amo haitare amam yena ki aduna frequency su khara handar kani aduna thangai sengna ama hana loisan gibna di akhoi de su nungai ni adegi viewers mayam da su nungai ni na khanjai adugi si akhoi poll da budi hangkhre adubu si mayam gi comment mayam gi apam pam da tajage na ka hana mayam mafam thamjabni mayam na kari tawsige haibadu mayam gi apam badu madui matungina mayam gi majority apam dui matungina khoi chagadoribni ado mayam gi apam pam da comment da thambiramo karamba hana tawsige abdu su mayam comment thambiramo adoga majority na taba atopa haitare adusu mayam kitang akhoi bu yengbiu mayam na majority na pam do dum satpatabni matam khara season asi loraga kau basi su sungsoi soi na taw kadoribni adugo han bagi na mayam majority ne yabdo da koi chacharage haba wafam si thamjage. Thank you for watching mayam na video sibu yang bibagi dang ta mukana thagachari makhata na pupu phok TV bu adum support to biyo. Thank you.